Сабибонтӕй фӕстӕмӕ мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад гуырын кӕнын, уыимӕ ма сӕ зонгӕ кӕны ирон ӕвзаджы фысджыты сфӕлдыстадимӕ. Ахӕм нысанимӕ ныр цалдӕр азы арӕзт цӕуы республикон ӕркаст «Иры фидӕн». Архайынц республикӕйы ӕппӕт районты рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Мадзал сбастой ирон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бонимӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Сӕ алы дзырд ӕмӕ къухайст дӕр сабитӕ сӕ хъомылгӕнджытимӕ бирӕ хӕттыты фӕлхатт кодтой. Бӕстонӕй ӕвзӕрстой уӕлӕдарӕс ӕмӕ аивгӕнӕн дзауматӕ дӕр. Лӕппутӕ цухъхъаты, чызджытӕ разгӕмтты. Зындгонд ӕмдзӕвгӕты рӕнхъытӕ, аргъӕуттӕ ӕмӕ таурӕгътӕ. Сабитӕ сценӕйы сӕхи ӕвдисынц курдиатджын ӕмӕ рӕсугъдӕй. Абон ӕз разурдиан ӕмдзӕвгӕ мады тыххӕй зын нӕ уыдис. Мӕ хорз разурдиан. Рӕвдауӕндоны нӕ бирӕ цӕттӕ кодтой. Ӕз фыццаг хатт нӕ архайын конкурсы фыццаг бынат райсынӕн. Хъомылгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм конкурстӕ сывӕллӕттӕн хӕссынц стыр пайда. Ацы мадзӕлттӕм цы сабиты фӕцӕттӕ кӕнӕм, уыдон сты хибар къордтӕ. Ӕмӕ къорды мидӕг адон сахуыр вӕййынц иронау дзурын ӕмӕ кӕрӕдзимӕ дӕр фӕдзурынц. Иннӕтӕ та Зӕгъӕм, ӕз семӕ куы нӕ дзурон иронау, кӕнӕ хистӕрӕй исчи иронау куы нӕ афӕрса, уӕд кӕрӕдзийы мидӕг фӕдзурынц уырыссагау, хъыгагӕн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мын ацы мадзал уой тыххӕй фылдӕр нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Республикон ӕркаст Иры фидӕн вӕййы ӕрвылаз конкурсы сӕ цӕттӕдзинад равдисынц куыд рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ, афтӕ скъоладзаутӕ дӕр. Ацы аз ма сӕ курдиат раргом кӕндзысты студенттӕ дӕр. Мадзалы сӕйраг нысан сабитӕм ӕмӕ фӕсивӕдмӕ гуырын кӕнын мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад. Рӕвдауӕндон уый ахӕм бынат, ӕмӕ сывӕллон цӕуыл фӕцалх уа, цас дзы фылдӕр сӕвӕрӕм хуыздӕр миниуджытӕ, ирондзинадмӕ йын уарзондзинад куы сывзӕрын кӕнӕм йӕ зӕрдӕйы, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дарддӕр скъоламӕ куы ацӕуа, уӕд иронау дӕр дзурдзӕн, ирон культурӕйыл дӕр ӕнувыд уыдзӕнис ӕмӕ афтӕ нӕ къухы бафтдзӕнис бирӕ цыдӕртӕ. Сывӕллӕтты арӕхстдзинадӕн аргъ кӕнынц къамисы уӕнгтӕ. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджынгонд ӕрцӕудзысты кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Фӕнысан кӕнын ма хъӕуы уый, ӕмӕ республикӕйы эпидемиологон уавӕрмӕ гӕсгӕ дыууӕ азы дӕргъы ӕркаст цыд онлайн хуызы. Ацы аз Иры фидӕн цӕмӕй традицион хуыз ацӕуа, уый тыххӕй бацӕттӕ кодтой ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Калоты Дзерассӕ, Будайты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.